Assalamualaikum. Hai moms and ladies, kita mau unboxing paket whitening. Ini paket kecantikan terbaru dari Keling. Kemasannya bagus sekali, elegan. Kita unboxing ya. Biasanya saya menggunakan Gamat Vita Gel sama Energy Cream. Nah, sekarang kita akan lihat apa saja isi dari whitening series ini. Pastikan Anda memilikinya dan segera memakai agar bisa menjual. Sebentar. Kemasan segel sudah kita ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka. Tampilannya sangat elegan. Di dalam sini ada cara pemakaian: facial wash, toner, serum, day cream, dan night cream. Nah, yuk kita intip. Wih, tampilannya bagus banget. Yang pertama ini ada facial wash 100 ml. Ini sabun cairnya. Pembersih wajah untuk semua jenis kulit dengan pH balance, membantu membersihkan wajah hingga ke pori. Tuangkan secukupnya ke telapak tangan, basahi dengan air, busakan. Nah, kemasannya bagus, elegan sekali. Yang kedua ada tonernya. Nah, ini tonernya, tuangkan secukupnya pada kapas, usap lembut ke seluruh permukaan wajah yang telah dibersihkan. Jadi step pertama, kita bersihkan wajah dulu dengan facial wash. Step kedua, kita beri toner seperti ini, cukup dengan kapas. Dan yang ketiga ada serum. Ini penggunaannya kira-kira, tulisannya kecil banget guys. Oleskan secara merata ke seluruh wajah dan leher yang telah dibersihkan. Untuk hasil maksimal gunakan pada pagi dan malam hari. Oke, jadi ini bisa digunakan di malam hari dan juga pagi hari. Pastikan di pagi hari bangun tidur, bersihkan wajah menggunakan facial wash, and then beri tonernya dan beri serumnya. Baru setelah itu kita menggunakan day cream. Ini night cream, ini day creamnya. Kemasannya so sweet, bagus, elegan. Kalau yang dulu day creamnya gede banget. Kita lihat. Yang sekarang bentuknya putih. Jadi kalau kita pakai CC cream nggak akan pengaruh, karena dia basicnya tidak memberi warna. Kita coba bagaimana teksturnya. Teksturnya lembut banget guys, terus ringan, nggak berat. Dan setelah pakai ini, kita pakai CC cream, kayaknya enak banget, nyaman banget di wajah. Dan di malam hari kita gunakan pembersih wajah dulu, diusap dengan sabun, dengan air, dibilas bersih. Kita beri lagi toner. Setelah itu kita beri serumnya, jarak beberapa menit. Baru setelah itu kita beri night creamnya ya. Setelah pakai night cream, mulai deh bobok cantik. Nah, ini untuk night creamnya. Sama. Baunya seger banget. Wangi, seger, dan pasti semakin kinclong. Apalagi kalau kita gunakan sekarang, kita sambut hari Lebaran dengan wajah yang bersinar. Saat ini saya sedang menggunakan CC cream natural, bedaknya, loose powdernya yang beige, dan ini lipstiknya nomor 4.
dan saya juga sedang menggunakan Ka-Ionan. Oke guys, ladies, segera miliki paket whitening series ini. Yang pasti dia lebih murah dibandingkan Anda membeli per biji. PV-nya pun lebih bagus. See you in Singapore and Malaysia. Bye.